Exodus, Mosi laibu nihna. Exodus bung 1. Israelte Aigupta ah hihgentheihin a om uh. Aigupta gama hong lut Israel suante michih leh a inkote Jakob toh hong tonte min hiaite ahi: Reuben, Simeon, Levi leh Juda, Isakar, Zebulun leh Benjamin, Dan leh Naphtali, Gad leh Asher. Jakob khal apan hong pawtkhia mi tengteng 70 ahi uhi. Joseph bel Aigupta gamah ana om khinta hi. Joseph leh a unau tengteng leh a suan tengteng leng a sita uhi. Israel suanten gah a suang ua, tampiin a khang ua, a hong kibehlap zel ua, hat petmahin a hong hat khia ua, a gam a hong dimta uhi. Joseph theilou Aigupta gamah kumpi thak a hong omta hi. Aman a mite kiangah, "En un, Israel suante ei sangin a tamzaw ua, a hatzaw uhi. Kisa un, piltakin amaute i bawl ding uh. Huchilouin zaw a hong kibehlap semsem ding ua, huan hichi a hong hi dinga, kidouna a hong om chiangin i melmate lamah a pang ding ua, ei hon dou kha ding uh, huchiin gam a pawtsan kha ding uh," a chi uhi. Huaiziakin puakgikte a amau hihgim dingin a tung uah nasem heutu a koihta uhi. Huchiin Pharaoh adingin khopite Pithom leh Rameses a lamta uhi. Himahleh amau a hihgim semsem uleh a kibehlap semsem ua, a khang semsem uhi. Huchiin Aiguptaten Israel suante a lau mahmah uhi. Huaiziakin Aiguptaten Israel suante gimtakin na a semsak uhi. Nasep haksain a hinna uh nuamlou takin a bawlsak ua, buanman leh teklei bawlin gamlak ah a na chiteng semin nakpitakin na a semsak uhi. Aigupta kumpipan Hebru naudom mite kiangah thu a gena, huaite lakah khat min Siphra ahi a, a dang khat min Puah ahi. Hebru numeite laka nau na dom chiang un, tutphah tungah en unla, tapa ahihleh na that ding ua, tanu ahihleh bel na hawi ding uh, a chi hi. Himahleh naudom miten Pathian a lau ua, Aigupta kumpipan thu a piak banga hihlouin, pasal naupangte a hinghawi uhi. Aigupta kumpipan naudom mite a samsak a, a kiang uah, "Bangziaka hiai thilhih a pasal naupangte hinghawi na hi ua?" a chi hi. Naudom miten Pharaoh kiangah, "Hebru mi numeite zaw Aigupta numeite bang a hihlouh ziak un a tei ngal ua, naudom mite kiangah a tun kiang uh a tun ma un ana nei khin man zel uhi," a chi uhi. Huaiziakin Pathianin naudom mite a angvan a, huchiin mite a hong kibehlap ua, a hat mahmah uhi. Huchiin naudom miten Pathian a lauh ziak un inkuante a bawlsak ta hi. Pharaoh in a sikha tengteng thu a pia a, "Tapa hong piang peuhmah luiah na pai ding ua, tanu hong piang peuhmah na hinghawi ding uh," a chi hi.